turbuk epistel di kita di bagasan sadarion imana dibuat siang sada korin tolu ayat 10 sakroni ayat 10 itu tajaha marsoring-soring dimulai hami siang ayat 10 songonom madilo disi kopar tu asini rohani debata nani lehon nai tu apu kuapuli pauli ojahani songon binahen ni pade bagas na bisuk na asing domuse pajong-jong bagasi alai ganuk na matahon manang beha pangulon na disi asa modo dipauli di atas ojani manang sere perak batu na arga haulamlam manang burame Gaya bato na nandala